Ensemo ya bobasi bono niga yagenderere koine ky'umubaro bw'abantu baganitie kero kyo gavana abo bono baikire abantu batatu imenye county ya Kisii maiga yoyo oromokonyu muwaziri asensemo yobosombi no bwagachi Chris Obure wesoke nagoteba nachi kurigie kero kyo gavana se county ya Kisii uno mulike ito Mildred Mumanyi agotomanya. Obochori obonene nigo bwabereire ange abo ase county ya Kisii ekeminano ase ekerengo kyo gavana kegenderete ko banumuso omonene gochia ase abarai ao oyo kabeire omobunge obobasi Chris Obure boigo ole omokonyi bw'omwaziri bw'obosombi amono bwagachi nigo abeire oyo bwanguiga koraria eganga yae yogo chikorwanera ekerogekyo abantu abanga se county yitu ya Kisii babeire bakungakira Kisimi abandi babeire bagocha kondora bakomboria ntinene na itabire na tebire yes mwakugocha nimbe yo mubali bakurwanirira ikirugukyo ubugabana se county yitu ya Kisii. Obure oyorengeme ya Busongo nigateba aikera okona chokwo maiga y'abantu be county ya Kisii kumugania kuboria naintu twamera no mwesi migwito Chris Obure orure cha chenda chaye nando tebire nabateni ayo gotenekero kyo bugabana esense ya Kisii nando bekire byenga mwa simigongwaye obekire umusingi ina ata kwaga chakorwa egere kenyo Kisii ite county agendere bosi aseri tukoria lero nigo naja kumiti mheshimiwa Chris Obure and indeed he has declared nganguboriale ubugabana bwa Kisii county so buna njina rorire njira gambira mangana ya rorije agenda jeri tukoria lero igoro ubugabana bwa Kisii county. I support him fully, that is equal to the task. Chris Obure no mondo manyika ine Kenya ngima kulingana n'ebintu bya yakoze as a professional obairo gukora igasi yo ministry yawa aho kore igasi engia igwekanete arinde abakenya bonse nande twatebire Chris naisaine nigo ateba nari no kwegena buna nachikora maga y'abantu gutwara okwegena sare nigamente goteba buna record ya engia neche kogera agambe nindiro kwegena nga yenta abantu bagusi batagete igobatagete umuntu obeiro muntu ubwate record imanyekanite record yakorekana bintu kyakorire se abantu baitu bagusi ninyegenete nga senge kinabere soburai twabwatira ni twakorire binte binge yinko reporter ya Egetaseni Kyandizi TV Elitariane Mildred Mumanyi.